Tervist, head poliitikasaate majakas vaatajad, käes on järjekordne pühapäev ja täna on stuudios Harri Raudvere ja ega pikka juttu ei olegi mõtet alustuseks rääkida, see oleks kõik lova. Räägi, mis kepp seal Saaremaal käib? No tere kõik vaatajad ja kuulajad. Ega no mis ta on see? Tavaline Eesti elu, ega siin ei olegi midagi teistmoodi. Ja noh, nagu sa tead ja võib-olla ka meie televaatajad teavad, on ju pikalt ja laialt arendatud sellist ilusat kohta nagu Põhja-Saaremaal, nagu Varese sadam. Ja mul tuli selline rumal mõte siin juba mõned aastat tagasi, et võib-olla teeks nagu midagi noh, nagu erakordset või eriskummalist, et mõtleks välja ühesõnaga sellise täieliku funktsionaalse sadama, mis oleks siis otsast lõpuni ise majandav ja pluss ka selles, et oleks rohesadam selles osas, et saaks toota ise energiat ja siis luua läbi selle siis töökohti, sest et energia, nagu me teame, on ikkagi konkurentsi eelist andev tegur ja kui me suudame ise odavat energiat toota, siis ka need toodangu, mis me siis selles sadama tootmishoonetest oleksime välja lasknud, oleks tänu oma asukohale, oleks ka selle logistika põhimõtte järgi olnud konkurentsi võimeline igal pool muudel turgudel. No ja ilus kena mõeldud tehtud ja alustasime siis oma selle suure projektiga ja kuidas siis energiat saada, energia tootmise allikas, rohelise energia tootmise allikas on ikkagi tuulegeneraator, sest me ei saa ju rääkida päikese patareist või päikese pargist, sest et õhtul päike ei paista, öösel ei paista ja mis iganeseks, et aga tuult puhub mere ääres ju pidevalt. Ja siis saigi sinna plaanitud ühe kai otsa üks selline mitte eriti kõrge 83 meetrise tipu kõrgusega tuulegeneraator ja see sai sinna läbi planeeringu paigatud ja siis nii läbis ka see tervese mõte planeeringu protsessi, kus siis planeeringu menetluse käigus kõik pädevad riigiorganid ja asutused, kuhu siis suunati see planeering kooskõlastamisele. Kõik leidsid, et see on tore kena Eesti Vabariigi seadustega vastavuses ja andsid oma kooskõlastused sellele tuulegeneraatori paigaldamisele ja siis ka tervesele sadama planeeringu kehtestamisele. Ja see planeering käis isegi rahandusministeeriumi järelvalves, kus ka rahandusministeerium ütles, et annab põhimõttelise teakskiidu sellele planeeringule ja siis jõudis see planeering kohaliku Saaremaa volikokku kehtestamiseks. Kuna nii mõningadki külaelanikud või ümberkaudsed elanikud, kes ei olnud kui tegelikult ka elanikud, vaid rohkem nagu suvesaarlased, protestisid selle vastu, ütlesid, et nemad seda tuulikut ei taha, neile see põhimõtteliselt ei meeldi. Siis vald esimeses etapis, kui ta oli avalikule väljapanekule pandud see planeering, lükkas üle täiesti teaduslikult ja seadustele tuginedes kõik need vastu väited, ütles, et noh, et see on nagu, et see, mis teile subjektiivselt ei meeldi, ei ole adekvaatne Eesti õigusruumis, sellepärast, et kui Eesti on õigusriik, siis Eesti riigis maksavad seadused ja seaduste alusel ei ole mitte mingisugust probleemi keelata selle tuulegeneraatori paigaldamist või ehitamist või rajamist sinna otsa. Nii. Ja siis läks ta volikogusse, läks volikogu komissioni ja siis nemad arvasid, et tegelikult seda tuulegeneraatorit ei ole vaja, et ta segab, häirib ja põhimõtteliselt saab ka sadamat ehitada ja majandada ilma tuulegeneraatorita ja kehtestasid siis Varese sadama planeeringu osaliselt sellise põhimõttega, et tuulegeneraatori paigaldamine jäi sellest planeeringust välja. No aga Saarema valda saab ka juhtida ilma volikoguta näiteks? Ei, aga vaata, see on nagu hästi huvitav pretsedent, eks kui me nüüd seda teemat edasi arendame, sellepärast, et nüüd tekibki küsimus. Vaat, me oleme siin ka väga pikalt ja põhjalikult rääkinud erinevatel perioodidel sellisest negatiivsest nähtusest Eesti elus nagu bürokraatia diktatuur. Ja vaat, selle sama Saarema volikogu otsus tugineb siis läbi sellele bürokraatia diktatuuril ühelt poolt vaadatuna. Aga teiselt poolt, mida siis oma õigustuseks ütleb Saarema volikogu rahvas või need volinikud, keda siis on rahva poolt ju volitatud Saaremaad juhtima, nemad ütlevad ja rõhuvad sellele demokraatlikule õigusele, et valla volikogul on kaalutlusõigus, et kas nad siis on nõus või nad ei ole nõus ja sinna maale ei maksa sinu tegemine mitte midagi isegi siis, kui sa
kogu oma tegevus oled rajanud Eesti Vabariigi seadustele ja seaduste järgi ja sa oled seda järginud ja sa oled püüdnud kõikidest seadustest kinni pidada, siis nemad tuginedes oma niinimetatud kaalutlusotsusele ütlevad, ei, meie kaalutame seda asja teistmoodi. No aga kaalutlus saab olla ainult ju seaduse piires. Absoluutselt, ta saabki olla seaduse raames, aga kõige toredam selle juures on see, et kui ka rahandusministeeriumis oli see planeering järelvalves või heaks kiitmisel, võiks kõik, kuidas me seda nimetame, siis rahandusministeeriumi ametnik ja asekantsleri või kantsleri ülesannetes, kes oli sinna lõpuks alla kirjutanud, rõhutati veel, et Saaremaa vald peaks veel eriliselt ikkagi kaaluma, kas seda tuulikut panna sinna sadamasse või mitte panna sadamasse. See tähendab seda, et ka rahandusministeerium andis Saaremaa valla volikogule sellele loogikale tuginedes õiguse rakendada kaalutusõigust. Ja selle kaalutusõiguse rakendamisega minna seaduse raamistikust välja. Ja ma seda vaatasin ja mul kohe tekis selline ilus huvitav mõte, et Saaremaa kohalikud omavalitsuse valimised on nüüd tulemas, et kohe kandideerin ja teen sellise ettepaneku, et kuulutama Saaremaa näiteks vabaks majandustsooniks, tax-free tsooniks, kus siis nagu makse maksma ei peaks, kõik läksid poole odavamaks ja tänu sellele rahandusministeeriumi seisukohale veel võib ju rahulikult Saaremaa valla volikogu hakata ignoreerima kõik Eestimaa seadusi, maksuseadusti, ei ole vaja aktsiisi maksta, toiduained läheksid kõik poole odavamaks, rahvastormaks kokku, kõik ostma, sest Saaremaal on siis muidugi kõik asjad ju palju odavamad. Me teame ju, Euroopas on ju olemas näiteks minge sõitke. Sinna samasse Prantsusmaa, Hispaania piiri peal, mägedes on üks väikene riigikene, jätame selle riigi nime mainimata, aga võite ju kõik kaardi pealt vaadata, mis riik see on. Ja ma olen seal käinud, ma olen seal paar korda läbi sõitnud ja iga kord, kui ma sinna riigi piiri juurde hakkan jõudma, siis esimene kord ma ei saanud üldse aru, mis sünnib. Kilomeetri pikkused järjekorrad Hispaania poolt tulles, rahvas ootab kõik sinna riiki sisenemist. Miks pärast? Selle pärast, et kõik kogu see piirkond, need teised riigid, kes seal kõik ümber on, käivad sealt ostmas sellepärast, et elu või kaubad on seal tunduvalt odavamad, sellepärast, et ta ongi niimetatud vabamajandussoon või see tax-free soon, kus praktiliselt selliseid makse ei rakendata. Ja nad on omale selle nagu kätte või välja võidenud. Sa kujutad ette, milline majanduslik edu tabaks Saaremaad, kui Saaremaa valla volikokku võtaks lihtsalt kätte, saadaks need vaba majandust ahistavad Eesti õigused või seadused puu taha ja käituks täpselt nii, tuginedes oma kaalutlusõigusele, ütleks, et meie näeme, et niimoodi on õige ja niimoodi me Saaremaad hakkamegi tulevikus juhtima. Nii et ääretult huvitav juriidiline konstruktsioon, lahendus, mis tugineb väga põhjendatud ja motiveeritud asjaolud. No aga sellisel juhul saaks puu taha saata ka näiteks kaitseministeriumi dokumentide korralusude, kuidas seda nimetada, mis ütleme raadioluurele tuginedes ja keelab seal ütleme tuulikute püstitamised. Saaremaa valla volikogu võtab vastu otsuse, et meie oma kaalutlusõiguse tuginedes leiame, et see ei ole asjakohane ja siin Saaremaal niimoodi ei tehta. Absoluutselt võimalik, sellepärast, et pretsedent on ju loodud. Jah, et kui saab ühest seadusest mööda minna otsusega, siis saab võib ka ju teisest. No jah, aga tähendab, mitte et ka seadusest mööda minna, vaid väljutakse oma kaalutusõigusega üldse Eesti õigusraamistikust või ruumist. Ja luuakse oma õigusruum. Jah, volikogu loob oma õigusruumi, muutub seadusandjaks ja siis tekib küsimus, aga mille pagana pärast meil seda riigikogu siis Eesti riigis üldse vaja on. Las siis iga kohalik omavalitsus kehtestab ise oma seadused, igas vallas on oma keiser, oma kuningas, oma saar, ükskõik. Ja muud kui teevad, elavad ja tühjasest Eesti riigist kui sellisest. Sellepärast, et see on ju otseselt Eesti riigi seaduste jalgi alla tallanud. No aga ega mingis mõttes ju niimoodi ongi, kui sa tood selle väikese riigi, mis on Prantsusmaa ja Hispaania vahel, siis sisuliselt seal ahetakse asju korralikult ja õigesti. Ega muidu ei oleks ju pikad järjekorrad, et ühesõnaga, et riiki sisse. Järelikult seal on normaalne maksusüsteem, seal on normaalne asjaajamine, inimesed tahavad sinna tulla. No, see on kasulik. No absoluutselt, eks ju. Ja selline majanduslik edu peabki või see kasulikus peabki olema see motivatsioon, mis viib ühiskonnas elu edasi. Ja see peaks olema ka riigiprinsiip. See tähendab, et Eestis peaks olema selline elu, et siin midagi piirata, siia tahetakse tulla. Siia on rõõm tagasi tulla. Mul on alati olnud nagu selline tunne või aru saamineks, et noh, kui me oleme siin nagu erinevates eluetappides käinud koolides ja õppinud siis erinevaid riigikorralduse vorme
ja öelnud, et noh, millised oleks nagu need autoritaarsed riigid ja millised on noh, nagu presidentaarsed ja millised on noh, nagu meil on Eestis on ju parlamentaarsed ja noh, tead, millised nad siis kõik on. Noh, ma saan aru, et autoritaarses riigis on tunduvad lihtsam asju ajada juba selles suhtes, et kui riigivõim otsustab ära, et me niimoodi teeme, siis ka niimoodi tehakse. Ja ka vastutab. Absoluutselt ja seda enam, kui on tõesti pädev ja vastutav juhtkond, kes riiki tahab arendada ja see tegevus on lõppkokkuvõttes suunatud kogu riigi elanikkonna heaolu kasvule. Aga meie, kui me oleme nagu selleses praegu sellises, ütleme, parlamentaarses demokraatlikus ühiskonnas, siis see kogu demokraatia sealt altpoolt, see on nagu soo. Sul ei ole mitte mingisugust konkreetset soovi või võimalust midagi ellu viia, sellepärast, et sa upud sinna sohu ära ja see sama see soo ongi see sama kaalutlusõigusele tuginev demokraatia, millele antakse võim kätt igal ühel otsustada ja lähtuda just nimelt oma emotsioonist, oma meeldimisest. Mitte siis ratsionaalsusest, sest ratsionaalsust ei ole mitte kuskil. Ja selles suures hirmus nüüd näiteks Saaremaa vald, kes siis korraldab praegu üldist uut Saaremaa valla planeeringut, kuhu siis kõik soovijad, kodanikud, juriidilised isikud võiksid esitada siis oma ettepanekud või täiendavaid noh, nagu mõtteid selle Saaremaa valla arengusse või tulevasse planeeringusse. Siis on nii huvitav, selleks ajaks on siis 8 aastaks pandud seisma üldse igasugune tuuleenergeetika areng Saaremaal, sellepärast, et nemad tahaks enne põhimõtetes kokku leppida ja siis midagi otsustada, aga 2 aastat on ju tegelikult tohutult pikk aeg ja takistab sellist normaalset arengut ja elu ja kuidas saavad kokku leppida inimesed mingis küsimuses põhimõtetes, kui nad ise on põhimõtte lagedad. No. Vaat selles mina nagu mingit pointi ei näe või mõtet ei leia, et kuidas saab põhimõtte lage inimene kokku leppida põhimõttes, kuidas seda põhimõtted sisuliselt ei eksisteeri. Aga vaata teine huvitav selle kaasamisega või selle meeldimisega või selliste otsuste langetamisega on ju omapärane tahk, mis veel välja kerkib või esile kerkib või välja tuleb, on see sama ju meeldimise küsimus. Ja öeldakse, mis on nagu siis enamuse või rahva seisukoht, selle soo seisukoht, et see sama tuulegeneraator, mida sa sinna panna tahad või paigaldada tahad või kas nüüd mina või keegi teine, see on igavesti kole visuaalne reostus ja meile ei meeldi, et see seal on. No nüüd tekibki siis küsimus läbi selle sama subjektiivse õiguse ja ma toon nüüd sulle hästi naljaka ja võibolla natukene utreeritult primitiivse näite, aga ta on ääretult eluline. Täpselt samamoodi võin ma öelda, et sinu naine, anna mul andeks mitte midagi isiklikku, on minu jaoks totaalne visuaalne reostus. Ja kui ma nüüd, ta tuleb mul üle tänava vastu ja ta mulle ei meeldi, siis kui sina ütled, et mu tuulegeneraator ei meeldi, eks ju, ja sa ei tohi seda teha, siis miks tema võib mulle tänava peal vastu tulla, tema peaks minema ka üle tee. Mina peaksin saama oma subjektiivset õigust täpselt samamoodi realiseerida. Mine üle tee, sa mulle ei meeldi. Aga no seadus ütleb, et temal on ju õigus nii põhiseadusele tuginedes õigus käia seal tänava peal, kus ta tahab. Ja vaat tegelikult peaks olema ka sellel maa omanikul või sellel arendajal õigus panna oma tuulegeneraator sinna, kuhu ta tahab. Aga ta peab loomulikult arvestama sellega, et selle tuulegeneraatori paigaldamisega ei rikutaks kehtivat seadust. Ja ainukene seadus, mis täna reguleerib näiteks tuulegeneraatori paigaldamist, on Sotsiaalministeeriumi määrus müranormi kohta. See tähendab seda, et kui see tuulegeneraator töötab, siis kõrval olevate elumajade hoovisöisel ajal ei tohi see müra ületada, tuulegeneraatori müra, ma ütlen, ei tohi ületada 40 detsibelli. Täpselt samuti, noh, ja siis võid panna, täpselt samuti on ka, et kui su naine, kes on minu jaoks totaalne visuaalne reostus, tuleb mulle tänava peal vastu ja sülitab mulle näkku, saad aru, seda ta teha ei tohi. See on taunitav tegevus, eks ju. Täpselt samuti oleks nagu see paraleel tõmmata selle müraga. Ma ütlen, et need on väga utreeritud näited, aga ei saa teistmoodi kirjeldada, et võib-olla nendele kümnetele, sadadele inimestele jõuakse kohale, et see meeldimine ei saa olla keeldumise põhjuseks, aluseks, motiiviks, sest et tuleme jälle sinna tagasi, sest nii kui meie poliitikud, õiguskantsler või ükskõik keegi teevad suuresti suu lahti, siis sa tead väga hästi. Kohe on tingimused, Eesti on õigusriik. Ja meil maksavad seadused, meil maksab õigus. Kust kohast ta siis maksab? Ei, no kus ta maksab. No võt. Ja nüüd tekibki selline, see ongi selline dilemma, et kuidas me siis tahaksime oma riik edasi arendada või kuidas me tahaksime siis majandust,
edendada, kuidas me tahaksime luua siis töökohti, kuidas me tahaksime teha seda teistega kolmandat, kui tuleb suur grupp inimesi kokku ja ütleb, et see ei meeldi. Ma toon siin näiteks vaata Tartuski, kui taheti ju seda tselluloosi vabrikut teha. Eks? No mida oleks tehtud õiges riigis, tähendab sellises riigis, kus oleksid maksnud seadused? Oleks kohalik võim ütlenud selge, meie väljastame teile tingimused. Projekteerimistingimused, millesse on sisse kirjutatud ka kõik keskkonnaalased nõuded. Võtke ja tehke. See, mis te teete, peab vastama nendele nõuetele. Nii, nüüd mis omakorda tuginevad seadustele? Absoluutselt. Eks kõigile nendele normidele, mis ei seaks ohtu ei keskkonda, ei kõrval elavate inimeste elu ega tervist, ei kahjustaks neid füüsiliselt, vaimselt me ei saa seda öelda, sellepärast, et see on selline väga ummäärane asi, siis ta peaks kõrva kogu aeg sosistama mingit luulut. Eks. Aga saad aru, et võtta kätte ja ehitada see tselluloosi tehas niimoodi valmis. Ja kui ta nüüd on valmis ja sa tuled seda kasutusluba saama, siis tuleb meie komisjon kohal ja kontrollib. Ja kontrollib tõeliselt, kas need asjad vastavad kõikidele nendele tingimustele või nendele projekteerimistingimustele toodud asjaoludele, mis sai sulle kätte antud, öeldud, et tee, aga me kontrollime. Ja kui siis selgub, et sa oled lasknud üle nurkade, sa oled rikkunud ühte, teist, kolmandat, neljandat ja see ei vasta, siis sa seda oma putkat käima ei pane ja kogu sinu investeering on korstnas, see on sinu äri risk. Ja ongi kogu lugu. Aga ei saa niimoodi, et terve suur kogukond tuleb kokku ja hakkab karjuma. Ei ole nõus, ei taha, ei tee, ei meeldi. Need ongi need teemad, mida tegelikult põhimõtteliselt tuleks meie riigis edasi hakata arendama ja need nõuavad või vajavad teatud poliitilist sekkumist. Ei, no absoluutselt. Sellepärast, et võtame kas või Tartuski. Noh, me oleme ju mõlemad Tartu Hoiu-laenu ühistust. Arendame Tartus Eesti ühistu majade all erinevaid krunte. Noh, võib-olla ei hakka kruntide aadresse ütlema. Linnavalitsuse suhtumine, planeeringu osakonna suhtumine on alati ühene. Kui on võimalik võtta mingisugune punkt üldplaneeringust või kehtivast detailplaneeringust ja tõlgendada seda piiravalt, et ühe sõnaga, et on mingisugune kaalutlus, siis kaalutletakse alati niimoodi, et ehitage vähem või ei saa üldse ehitada. Mitte midagi teha ei saa. Samamoodi võtame ju Elvas, on need probleemid, mida sa kirjelisid Saarema puhul ja ka teistes omavalitsustes, kus on ju saanud tegutseda, ikkagi on üldprinsiip see, et ärge tehke, mitte midagi ei ole vaja teha, paneme piirangud peale ja peasi, et te meile makse maksate. Küsimus ongi selles, et kui sa ametnik sinuga tegeleb, siis ta peab tööd tegema ja palju lihtsam on mitte tööd teha ja ära keelata, mitte vastutada, mitte millegi eest. Olen püüdnud ajada ka asju teistes riikides, väljapool ka Euroopa Liitu. Ja üllatus, näiteks Afrikas ka ministeriumi töötajad, kes võiksid ju käituda samasugused tahaalselt või välja pressivad, nii nagu meie ametnikud, mitte midagi sellist ei tee. Seal on ametnik su sõber. See ametnik pakub sulle variante välja, kuidas sina, kes sa tuled arendama, saaksid paremini ja lihtsamalt oma asju selles riigis korraldada. Mis on nagu täiesti paradoksaalselt risti vastupidine sellele, mis on Eestis. Aga seda ju näeb ette ka meie haldusmenetluse seadus. Kui seal on ilusad punktid, ma peast ei oska vist päris siteerida, aga et ühesõnaga kõik küsimused tuleb lahendada võimalikult kiiresti, efektiivselt, menetlusosalisele vähem kahju tekitavalt nii edasi. Ametnik peab aitama selle juures seda menetlusosalist, nii-öelda seda inimest, kes teeb taotlus, olgu see siis mingisugune planeeringu algatamiseks, ehitusloa taotlemiseks, kasutusloa taotlemiseks või milleks iganes. Aga fakt on siis see, et Eestis ju tegelikult seda reaalselt ei tehta ja noh, ütleme need riigid, nagu sa siin ütled, et Afrika, kus meie jaoks on mingid neegrid elavad ja need nagu nii ei oska elada kuskilt metsast on, et seal nagu neid printsiipe järgitakse. Aga vaata, küsimus on kas või selles, et kas meie inimene võib-olla ei oska ju nii hästi seista oma õigustest. Et inimene ei tea, millised kodanikuõigused on tal tegelikult olemas. Ja ta võib-olla ei tunneta ka seda piiri, kus ta üle minna ei tohiks. Sest mul on ka ju kohalikus omavalitses olnud küsimusi, kus siis ametnik Klaus Irvitab üle laua vastu, ütleb, et kui sulle ei meeldi, siis anna kohtusse, et mina arvan, et see asja on niimoodi ja mind ei huvita, kuidas seadus välja näeb. No sõnad. No sina lähed oma raha eest, tema läheb riigi raha eest ja omavalitsuse raha eest. Jah, aga kui sa pärast tuleb välja, et sul on õigus ja sa oled käinud mitmed aastat kohtus ja oled kulutanud palju oma raha, mis sest, et sulle makstakse see välja,
Küsimus on selles, et kus see raha võetakse, mis sulle välja makstakse, see tuleb ikka eelkõige kohaliku omavalitsuse eelarvest. See tähendab seda, et selle raha eest oleks võinud ju ühiskondlikuks hüvanguks kasutada seda raha hoopis paremal viisil või paremal moel. Nüüd läheb see raha lihtsalt mingisuguse ametniku suva kinni mätsimiseks, mingisuguse kohtuvaiduse, kohtukulude kinni maksmiseks. Vaata, see tähendab seda, et sellisel juhul tuleks raudselt rakendada regressiõigust sellise ametniku suhtes, kelle otsese rumaluse, pahatahtlikuse, ükskõik millise nagu asjaolu tõttu on tekitatud ka avalikul haldusel või kohalikul omavalitsusel on tekitatud kahju. Täpselt samasugune asi peaks käima ka Eesti kohtutes, sellepärast, et see võib olla väga utreeritud näide jälle, aga nii ka kui Eesti Vabariigi kohtunikud langetavad kohtuotsuseid Eesti Vabariigi nimel, siis iga vale kohtuotsus, iga selline kohtuotsus, mille kõrgem instants on ümber lükanud või maha teinud, on ju tegelikult diskrediteerib Eesti riigi mainet, eks? Ja kui me tahame oma riigi mainet kõrgel hoida, siis me peame just jälgima, et Eesti riigi nimel vastuvõetud otsused oleksid adekvaatsed ja lähtuksid just väga konkreetselt õigusruumist. Ma saan aru, et kohtunikul öeldakse, et ta peab paljudel juhtudel lähtuma oma sisetundest ja nii edasi, eks? Aga kui on ikkagi ilmselgelt tegemist seaduste nagu tõlgendamise, mitte tõlgendamise, vaid rakendamisega, siis ei saaks lähtuda emotsioonist, meeldimisest, oma mingisugusest arvamusest, mingist poliitilisest otsusest, mingisugusest telefoni õigustest, öeldakse, et ega meil ju seda kindlasti eksisteeriks. Et sellised asjad tuleks täiesti elimineerida ja jätta taha plaanile. Ei, no absoluutselt. Aga see ongi see, et nii nagu need kohtute logod on, et peab olema kinni seotud silmadega, aga paratamatult neid mõjutab ju see propaganda, mis tuleb televisioonist, raadiost, nad on mõjutatud nendest arvamustest ja see paneb ka vaatama seaduse punktidele teistmoodi. Nad tõlgendavad seda niimoodi, nagu võib-olla raadiost kuulud propaganda neile pähe on istutanud. Üks ääretult huvitav nüüd nagu nüants tuli. Mul on ka kohtuvaidlus. On ühe kohalik omavalitsusega on kohtuvaidlus ja kus siis põhimõtteliselt esimesel astmes ma võitsin, valdkaebas edasi, ma võitsin ka teise ringkonna kohtu otsuse. Ja ringkonna kohtunikud ütlesid, et suures osas see tegevus, mida siis vald on viljelenud ja kuidas vald on käitunud, ei ole Eesti Vabariigi põhiseadusega kooskõlas. Ja muidugi, kui ei ole kooskõlas, siis liikus see küsimus automaatselt ringkonna kohtust riigikohtusse, kes pidi siis andma hinnangu või tõlgenduse selle küsimusele, kas ta siis on põhiseadusega kooskõlas või ta ei ole põhiseadusega kooskõlas. No loomulikult riigikohus ütles, et kõik on põhiseaduse järgi kõik hästi, et selles suhtes ei ole mitte mingisugust probleemi. Küsimus on aga natukene laiem ja võib-olla palju sügavam. See tulebki välja, et kui sinul on põhiseaduse järgi olemas ettevõtlusvabadus ja kui sinu ettevõtlusvabadus piiratakse, isegi siis, kui seda piiratakse üldises ja avalikus huvist lähtuvalt, siis tekib küsimus, siis on riigikohus kompenseerida sinule see kahju, mida siis sinule sinu põhiseaduslike õiguste piiramisega tekitatakse. Täiesti loogiline. See on õigusriigi printsiip. Olen ise õppinud siin samas Tartus õigusteaduskonnas kaugõppes. Midagi on jäänud külge. Ja on väga just nimelt rõhutatudki just nimelt sellele printsiibile ja sellele põhimõttele õigusmaastikul, et põhiõigusi saab piirata ainult seadusega, aga mitte konkreetselt ministri määrusega. Aga kui ministri määrus loob absoluutse normi, mis rakendub pimesi kinni silmi tervele Eestile, siis see on vaieldamatult põhiseadusega vastuolus. Ja seda rõhutas ka ringkonnakohus. Ja nüüd, kui riigikohus lükkab selle põhimõtte ümber, siis tekibki küsimus minul kui kodanikul, tavakodanikul, kas siis ringkonna need kolm kohtunikku, kes siis sellisele järeldusele tulid, on siis rumalad? Kas nad siis üldse
orienteeruvad või saavad aru üldse Eesti riigi õigusruumist, kuidas nad saavad siis ringkonna kohtus üldse töötada, kuidas see kohtunik saab siis maa kohtus esimeses astmes töötada, kui ta on siis nii rumal, mis siis pärast lükatakse põhimõtteliselt see otsus ringi. Ma saan aru, jah, võib-olla tõesti esimese astme üks kohtunik ei suuda kõiki neid seadusenüantse nii täpselt lahti mõtestada, sellepärast, et see teemade ring võib olla palju laiem ja ta ei puutu sellega igapäev kokku ja noh, ta võib olla lähtubki oma sisemisest veendumusest ja nii edasiks. Aga kui me räägime juba ringkonna kohtu mitmest kohtunikust, kes ühiselt konsensuse alusel leiavad, et tegelikult ongi ikkagi põhiseaduslik riive, siis, noh, siis tekibki võt selline paradoks, et kas siis riigikohtunikud, jah, nad võivad selle ümber lükata, aga milline siis on ringkonnakohtu kohtunike väärtus? On kvaliteet. Aga mina ütlen, et ringkonnakohtuniku nende kvaliteet oli tunduvalt kõrgem kui riigikohtu oma. Ja miks pärast? Sellepärast, et kui riigikohus oleks tunnistanud, et jah, ongi tegemist põhiseadusliku põhiseaduse riivega ja on kahjustatud ettevõtte majanduslikke uve, on takistatud vaba ettevõtlust, siis oleks Eesti riik läinud rahuliku südamega pankrotti, sest peale minu on veel kümneid ja kümneid isikuid, keda riik on täpselt samasugustel alustel ahistanud, sõna otses mõttes piiranud enda ettevõtlusvabadust ja neil kõigil oleks olnud õigus pöörduda Eesti riigi vastu kahjunõuetega. Ja see tähendab seda, et kui me räägime siin praegu mingisugustest kuludest ja seda teame, et Eesti riigi eelarve on noh, nagu ütleme surutise all, sellepärast, et seda raha ei ole kunagi nii palju, kui tegelikult peaks olema, siis summa summaarumis, kui nüüd enam-vähem kokku võtta, oleks võinud kahju nõuded ulatuda Eesti riigi vastu miljarditesse. Nii et see riigikohtu otsus ei ole mitte õiguslik otsus, vaid poliitiline otsus. Absoluutselt. Nii et selles suhtes ma olen veendunud, et see nii on. Ja kui siit nüüd läheme ühe sammuke sedasi, siis me võime järjekordselt küsida, et kas Eesti ikkagi on õigusriik. Nii et võt, on mille üle mõelda, on mille üle arutada, on mille eest või mille nimel võidelda, sellepärast, et me kõik tahame elada ikkagi õigusriigis. Nii on, aga ma arvan, et tõmbame tänase saate kokku. Meil on sinuga arutada küll, arutame järgmistes saadetes, aga praeguseks paneme videokarbi kinni ja kohtumiseni juba järgmisel nädalal järgmises majakas.